Xibaare a na duna dun konu lakendi. Na mulla na a joppati ke ŋa yi. Yo, a ra ɲini toxo ke ti Anton Bakov. A ra ɲini a su ma i kilun toxo, toxo ke xammani. Xabari a xibaare nga katta ke be. Da simma sere gabe a da hakke di, i da fi mugu. Yo, keni sere yi, titi Russia na ŋa ni Russia. A ni Russia parti yimmanke ŋa yi, parti be ga ni titi tunkaxun parti. Keni tunkaxu be ga xeni maxa di 1917, communiste nu ga da i tunkaxun xenu 1917, a ga ni Romanov nun tunkaxun. Russia noxon di. Yo, ke fay sere yi, Bakov keni sere yi, a do soro be tara nu kafunte ŋa yi, tila fi ken tunkaxu du girindini xadi. Ken di Romanov Empire, Empire xase be ga xenu 1917, i kulla fi ken Empire du girindini. Xabari dagana du girindi minna, Russia di xoroye, i ya nonne Russia ni jamaane be ga n funu duna jamaane su wa xoroye ŋa, linki. Gunnu yi maxa di sere ga nti di saka Siberia, Sibérie. Yo, matun kebe ga ni, a ma bera kutu nondi, a do Russia government ma ko na bera kutu bakka nondi, i gi i toren sigindi raxembe, xabari, i di i yaxen sigindi Gambia ya xamma. Yo, Gambia falle, i da jamaanu gabe tana toxon kon, nanti ti i ga mulla Argentina nu su wa nondi, ba buda, xabari, a na xo kundu kundu, i yaxen siginten fayi Gambia xamma. Mi ga da hari feki kayiti yogo bagandi na koyi xibaaru safano ŋa. I da kayiti sayanante gutu na koyi xibaaru safano ŋa. Yo, a ɲan fiya BBC nu, CNN nu su ga sigi fi be cekkinden ŋa. I ti Gambia government ŋa nda sayini, nanti ti kunda dingira kiniya Kombo noxon di, Kombo jinu noxon di. Yo, xoyo ga tu moxon be, jamaane su ga geji lakke ŋa, takke ya maxa di, kebe ga ra na ma mayili 12. A na ɲi ken takke nan ken kama ɲimme, xoy Gambia, a ga na joppa Gambia bicci ŋa, an da a xense ma mayili 12, ken non na Gambia frontière ŋa noxon di, Gambia foni non ŋa. Yo, ɲigo xa, a ken da ko nanti ti Gambia government nda dingira gagiya. I gan siri i empire sigindini nondi. Ti da dingira ke gagiya, 60 miliyo dollar, gejin noxon di. Ken dingira xa island misuwa nondi, xoy fayda gidi ma kundu, a na i misa nema har xoro. Matun ala fa joppana ti ken ŋa, nan ken island raga na xorondi, yimme ti men ti artificial island. Yimme bayri yugondi godi gume ŋa yi taga banna xore ŋa ni, xalisi nun gabe ŋa maxa di. A taga ɲi dangani pour i na island nu ku raga ni xorondi. Mina dingira kita i kun empire ke, Romanov Empire kurumban capitale ŋa rono, raxembe kita Gambia. A ken da ko ɲi mena titi, ti Gambian ko ndi, i do Gambian ko nda lisin sayini, maga ken kayti koyni xibaaru sanxano ŋa. Fi ke daga ma Gambia government ɲimme, da ɲi mi ga da fo kona di, kunti tino, ti nanti moxo su a daga Gambia November, a ken ɲigo yimme. Ti xabara ga fofo su kono kundu, Gambia government nti, ke ga ni Président Barrow government ke kundu, ti dama fofo su kon kendi, ti kunda ma gemadi nanti ti a na ri i capitale sigindi Gambia noxon di. Yo, kebe ga di lo ke ko hindendi kundu lenki. Yo, fana bayri Gambia ga ni. Yo, o gabe giri Gambia. Yo, kendi bane. Yo, fillandin xa, jaxa kanŋe be go kuma ho ku ya xentay. O ku, o lemunu ŋa xa maga na wuru bakara xembe. Lemine su ga non sino 16, hati sino 15, ma kata 15. An ga na bane su tirindi, a kamantina i sago ni na duna ti ka, duna danti karata na yi, a na yi West Africa fe. Yo, ŋa tun kendi, kanŋe yo maxa nondi, o ku ya xenganta kanŋe be. Xabari ku soro kun kunda no wari, nanti ti i ra wa yi i empire capitale sigindini nondi. Romanov ko xa no i ni koyi duna history ndi. O wa tu Russia, a ɲan jamaane ya, jamaane be ga tampi tananun kitten di. Na joppa gelli Vikings, Mongols, Arabu, Greek nu, do Roman nu su, i tampi kusu kitten di. I ɲan komen ŋa kusu maxa di. Ma hari i toxo yimme ke Slav, lenki, i ga tini ke be ra ti komen, English xanen ti slave, a bogu Slav ke ya di. Hari français ɲimme esclave, i ti ken xa a bogu Slav ka di. Hakke, an ga na fay Asia noxon di, xabila komaxun da, xabila su da komaxun wari ya Europe noxon di. Xabari, tananu nga da soro be ni menu komaxun nan kota suwa, ken fay Slav no ŋa yi. Manda ken sabu, boy ni ken bire ken taga ma ɲi maxa di, i ra ga sikki, i mete men invaders, invaders soro be nu gari ni xenu an ŋa an jamaanen di. I ra ga sikki kun kaane moxon be. Boy ni, xoy bodanti do Asia jamaanu naxan di. Ke be boda be nga nonta kareyen xote ŋa ni. Mongol nu ri ya di sagon, i di sagon tere xammadi. Yo, o da wari silamaxun xa ga da semben kita waxati be, silaminu ɲunte ya ma no, ma katta o ga dingira be ton kundu Russia, lenki, Roman nun do Greek nu su, yo, hari German nun ni, i ɲan komon ŋa Roman nu maxa moxo su, bari i kun xa da Slav xabila nu, Slav nu kuma xempe Russian baane ya, o ri ni fin wari ya, o ga na kiɲa Balkan nu xibaaren di. Balkan Peninsula. I kun ŋa yani xabila nu be nu ga non xa. Kita kunda ni kam moxo na giri, nan keme empire. A da joppa ti Romanov dynasty. Romanov dynasty ke joppe 1613. A da joppa ke ŋa yi, a ga ɲemene ma 1917, ke ŋa ɲa Bolshevik revolution, socialist revolution, Vladimir Ulyanov, i ga tan da Lenin, ga da revolution ke be riti, a ɲeme, Romanov nu ku xibaare ɲeme ke ŋa yi. Xabaare yero do ken naxan di. I da taga kita, xabila nu be nu ga ɲi xenniya ni komaxu, i sigi kaane di. A ma xempe ke ŋa ni ɲonto mi ga ro no i jamaanu noxon di. I ɲonte ya mi ga ro Asia noxon di. Na sage ɲonten ti katta Viking nu ga gili nanti karanbe. Nan daga mi ga kiɲene Baltic Sea, ke jibe ga Finland nu do Baltic jamaanu ku naxan di. I ɲonte ya mi ga kiɲene Arctic Ocean. Nan daga mi ga ro na. Bo in har Alaska, Alaska be ga ni United States kundu lenki. I ya nda gaga. I ya nda non gaga United States. Bo ni Russia ha lenki. Russia ɲonte ya ma Bering Strait. Ken xa ji sela le kinne. Ken ŋa fayi i do American continent naxan di lenki. Ken di, i waxu ken Bering Sea na lo American continent, na lo Alaska. Alaska non xoore ŋa ni. Non ken dingira ke di xoore su. A xa, a ta xa sa ken ɲi Romanov nu ku empire ŋa di. Ma i menu ga non gagana United States ya lenki, Alaska ni United States. A xa, Alaska non na Canada danti, a na Canada danti Sahel ŋa, baɲe ŋa. Keta, yo, ken empire ndambe fay, a me makite, a me empire magabo duna history ndi. A xa, i ku Russia no xa, ya xawri na wari ya, i ku ŋa xa sigi Turki nun kaane di. Ken di, Bolshevik revolution ke ga ɲaana waxati be, 1917, boyini 19th century, o da wari impérialisme ke waxati ŋa xa, i xa, i sage ɲontene xadi nan daga na lo Asia, mi ga kiɲene China. Yo, o da wari ga i do Japan ga da gajaŋe be kita, 1905. Ku ŋa sigi kaane, i ga korani na lo Manchuri, China noxon di, ma xa nan Korea no ku filli wutu. Koy Japan ŋa ndi stop nondi. Xabari ɲonte ya me kita ma katta China, China bodaŋa. A xa wa da tu nanti kita kun jamaanu su, kun ŋa su lagari kafini. Révolution ke falle, i ga ɲa United Mati USSR, Soviet Union, i ga ɲa Soviet Union. A xa Soviet Union ga ni kiye ŋa waxati be, i jamaane ke xoroyen. A daga ma, an ga na duna ɲiɲum, a na ma jin, a ma jinu ɲirigadi. Duna ɲi ɲan xoten, a ga na taxandi tumu, i kun baane, Soviet Union baane ni taxandi tumundi ŋa, a waxati ŋa. Axa Soviet Union da ken jamaane xoore su kita konu wa, a ga ma ɲa Romanov Empire. Xa ba kita Soviet Union ga ɲi rini waxati be, ken da ɲi Alaska, ken bogu Russia kitten di. Yo, ken di, an fa fayini, Soviet Union mouvement su ga ni ke be nondi, kafunu Alaska, ken di Romanov no ku empire fayi, ken ŋa yi. Romanov be ga lagari, ken ni Nicholas the Second. Nicholas the Second, Nicolas II, ken di famille, i lagari Bolshevik nun di, i yimmen kutuwa, ke su tunkaxu ke ga ɲemene, moxo be xa fene, a na yi seren tax kitene be ga a fin kono xadi. Xabari, famille ke sere mouvement su ma toxi. Soro be nu yogonu ga kisi ke ɲin kutte di, a na ɲi ku ɲogonu tere, nan bogu na Europe, nan daga Europe noxon di, bari tunka famille fofo yi maxa, i ga ra fi fofo su wa kitana. Yo, a do xadi, i do Victoria, Queen Victoria xa, Queen Victoria xa, connexion ni do kun naxandi, bari i do kun yaxi me yi. Bayre ti Alex ke be ga lagari, Alexander Second. Alexander Second. Ken di, xoje mouvement su ma toxi ken kasara noxon di. Wayni, a ra ɲi Nicholas the Second, a faaba ga ni Alexander the Second, a da Queen Victoria. Queen Victoria kisimaren, a da ken kisimaren wutu. Kita a do ken ŋa kafi i renme ga ɲa Nicholas the Second. Ken Nicholas the Second ken ŋa lagari. Ken di, i ga ɲi i karni yimun kutu waxati be, ken na ɲi fonu wuru nan daga England. Boyini, famille ŋi do England tunka ɲugun naxandi. Kita ke Bakov da sera sagara, ti ken ni, ken bogu Romanov nu ŋa di. A xa na, a bogu Romanov nu ku kan ŋa di. Kita lenki, i da toxorati ken ŋa fa ɲa Nicholas the Third. Bari Nicholas the Second, ken ŋa, Nicholas the Second, ken ŋa ɲa tunka ɲugo lagare ŋa 1917, ken di, sere be tana ga siri a ken place ŋutu, ken na siri ɲaana Nicolas sikkandin, Nicolas trois. Yo, ken di, i ga na i capitale kita Gambia, mais i ga da hari toxo kita capitale ke yimme dangani, i ti, ano, dingira be ga ɲa ni capitale city ŋa, i jikke ŋa nan ti, i na ken kita na Gambia, ti ta toxon ni, i tini de be ke na ŋa ti Saint Nicholas. A na ɲi sere be ga ni yimme ŋa, ken fa ɲaana, be ga ni famille ŋa, a na kaman bogu Romanov nu ŋa di, i na toxo kinayi, a toxon na ɲa Nicholas sikkandin, ken ga ni Nicholas fillandi ke kisimaren ŋa. Ke ni a nanti, o ku ga wurunu bakka, mo lemunu ga wurunu bakka dingira be di, an ga na lemine su tirendi nondi, West Africa mouvement su di. An ga na bane su tirendi, a na ɲi na kaman a sagondi na dingira tana, a na ɲi non fe. Jaxa foyo ku ma xadi, o ya xengante kebe. Keta ku keme empire, ku ga da kebe dangini history ni. Ken ga ni history fiti fo kebe ga dangi, history ni fo ga kebe noxon di ha lenki. Sere ma simmanu nanti ti, lenki, o na ro ke digame na newspaper du na ro ke digamen di, nanti ti Romanov nun dynasty nu ga funti ti Gambia yi xadi. Sere ma ken simmanondi. An da wari. Xabari, ke da tuyindo nanti ti, jaxa fiyano ma xadi o ku ganta, o ganta kebe tun. Xabari, surtout no nun ku be nu go fayini, i ku ɲaxe ŋayi finuwa nondi, i ga futindo finuwa, o ku ga wurunu baka kebe wuredi. Kita gella ga na ɲi history xasen ga sir sage ni moxon di. Ku ga na hari ke dingira kita Gambia noxon di. I ri ni xempe minna. Xempe ne, masaxay West Africa ga ri ni, i ga ri ni tongo nondi. Yo, xabar wo jikke nga nanti ti, duna dangi ken di, kita. Yo, ku fiti masaxay fi ga ni kebe raga ɲaana xadi. Kita gella ga na ɲi history xasen ga sir sage ni moxon di. Ku ga na hari ke dingira kita Gambia noxon di. I ri ni xempe minna. Xempe ne, masaxay West Africa ga ri ni, i ga ri ni tongo nondi. Yo, xabaro jikke ŋa nanti ti duna dangi kendi, kita. Yo, ku fiti masaxa fi gani kebe raga ɲana xadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mare mun jama. Lenkini, dimanche, December 16, a ga ni annabi, December 16, 2017, a ga ni annabi ŋa ken 28, fergoye ŋa 1438 ado sino kabi. Insha Allah, kamana kallangunte ŋa na ne wondi, lenki o xisan fay Turkiya xamma. Yo, o ntarin dalla Turki xamma, boyni xibara ke fa o waxundini katta Turki ga da jamanu benu mara Europe noxondi. A fo gabe ŋa ni Slav jamanu ŋa, o du ni Slav nu ŋa finko ŋo nun xadi. O ga do xabila nu benu nanti ti, i ga da lakko ma xunŋa, Europe xabila ku. Kun jamanu fo gabe ŋa Balkan Peninsula, la péninsule balkanique, ma xayatin xadi les Balkans, the Balkans. Xori na wari, kun xa ga pare Ottoman nun xanne maxa, Turki nun xanne maxa waxati be, nanti ti i ni i dura jamanun kita. Xa na ɲi kita, ku Romanov, a ga ɲi Romanov benu finkonŋo, ku ŋa xa fay sikki, i gi demana pour i ga du bakka silami Turkinu kittendi moxombe. I kun xa yimmenu ɲa xabila, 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 xabila nu ŋa yi. Xabila gabon xoyo ga Afrika tun moxombe. Lesima Europe lenki, no ŋa do Afrika nan xawa nan xoto Europe dingiran sudi. Xabila gabu xotinte ŋa me noxondi, dingira be a montagne gaben, i na xan teranden xoten gani. Xabare fana, o fay, o na fayni Turkinu ku ga giri kam moxo, Ottoman Turkinu giri kam moxo, ado i sanxi i do dunay kam moxo, i sanxi ma sultan be ga ni yimman ke ŋa empereur, Ottoman ni empereur, ke ŋa, ke lagari du ɲana ti Amir al Muminin, nanti ti silami, duna silami nusu, amir ni a ke ŋa yi, a na yi Makka do Madina, na ya a kittendi. A da misiliman jamane su fayda, a sanxi da a muma suwa, ganta ti Morocco, ado ku Africa, south of the Sahara. Xabari daga ma Red Sea, fan, ga do kebe ti fandumbe, a ga Africa do Asia naxandi, a ga Africa do Saudi Arabia naxandi, ke ɲa ŋi kun xallenŋa. Daga ken futi ma a ga kiɲene Somalia yi. Kusu. O da wari, Turkinu, i maje worono silamaxundi. Xoyi i gaben na lo silamaxundi. Ken fay ke 11th century. Boyni, o da wari, i ga da taga fana be kita, ken da joppa Seljuk Turks, les Turcs Seljukides. O da wari nanti ti, i ga da, i do Rome, ga da gajan xore be ɲa, 1078, Manzikert, debe be toxon ga ni Manzikert, ken gajan ɲa malinŋo Rome ya. Yo, kendi, gelli ken ŋa, i xarage na sanxi do dunay, ma i xa ga daga kitten ga saxu Makka do Madina xamma, kendi waxati wuccu duɲen ne, i kun xa ɲa soroy, fayda silamaxun ga soro benu, silaminu jaman ga soro benu kittendi. Xabari i kun i waxati ma, a ma dalla. Keta na joppa ke 1078, 1071, Turkinu ku maxa jemu kita silaminu maxa di. Nanti ke, Rome maxa jemu kita silaminu maxa di. Boyni, Turkinu i ro dina noxondi, Seljukunu da tagan kiniya. Yo, Seljukunu ku falle, groupe nu kite, xoy soro kite kubenu xagi, i duran jamane misu sigindini Seljukunu ku karanŋa, a ra ɲi kun semben taxandi, a ɲi Seljukunu ku semben taxandi. N ga da ke mapo be wara kundu, a yaxe nga ku nono nu benu su, nono bane su ni i duran jamane ŋa yi. A xa na ɲi ku dingiranu su kita, silamaxun fa a ga sanxi da suwa. Boyini soro benu ga da ku jamanu su sigindi, ku su ti ti da i giri jihadin ŋa xanne maxa di. Axa, i da ku dingiranu su wutu Rumiya maxa di. Boyino yaxi ŋa fofo su a mapa ke di kundu, a su ɲi Rumiya noxondi. Xabari mapa ke ga da ke be koy, pink, i ga da français ŋa ti rose, fo dundu ma ke kundu. Ken bana fayi Rumiya kundu, o ga kiɲene 1300, 1300, 1300. Mani ga ti 1300, boyini Ottoman nu ku, kun xibaren joppe 1299. Yo, ke 1300, ken ni sine na joppa gelli Ottoman nu ku ga joppe semben kitana. Ken di, i sina fana ŋa, a safante ŋa ra xembe, nono dumbe ke, a safante ŋa xama Usman, i ku ɲi non bane ya. Mati Turkinu ɲomba, xoy Ottoman Turkinu ku ɲi non bane ya. Kita i fay yiriwene bakkano ŋa, nan dingira ke muma su wutu. Turkinu i do sembe ŋa ro dinandi. Yugu siren xensene ti sere be ra ga Rumu gajaŋanan kota suwa. I na ti soro kun gajaŋano danti Gazi. Xoy i xannendi, xoy kunni jihadin, kunni mujahidun nu ŋa yi. I na ti dangani Gazi. Gazi siren, ke ŋa ni yugu siren ŋa, Turki, a kota, sere be ra ga Roman nun gajaŋa. Boyini, Roman i taxunte ŋi jamanen di. Gelli fayda, an funu wujune sine yimme. Bora da wari empire ke, a daga ma 1100 sine. Kita soro be ra ga Turkinun gajaŋa, jihadin ŋa, ke ŋa ni yugu siren ŋa nan xota suwa. A ga na ni nan gajaŋ, ma ɲimbe ga da dingiran kitan du maxa di, a na nda wutu Rumiya maxa di. A na ɲa non tu. Ken ŋa nda jamanu ku taxandi, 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 taxandi dagana, i na ti dingira su da ŋa ti Beylik. Beylik, Gazi nu ga kafi nan dingira be dabari du dangani. Xoy ke sun tala garini, bayri kun xa, i kun jihadis nu ko xayminu duru fayrini, me gajaŋa, be no ngarini fungo sembe ŋa, ke ŋa fayi, ke Usman ke safante ŋa raxembe. Mani xanda ɲa Usman. Usman ken ni sere fana be ga da Ottoman nu ku empire sigindi. Ke ŋa ni, bari xoy Uthman, na simma araben tini kundu ŋa ti Uthman. Kita ken ta xannu yogunu di Greek nu do Latin xannu di. Yo, o ku yimmenu soni ku hatina Usman. I do kita tubabu nu kun kosa ti Ottoman. I da Usman ke ɲa Ottoman. Ken di Usman Gazi, Gazi ke nanti jihadin sere. Yo, ŋa tu i kun xa Turkinu ku i toxonu ma gilo xoyi, Arabun toxonu moxo. Bayri ke i na mbaba ko mi ga dan kisima ka fay. I kun toxonu ku na xoyi, i ma gilo kemme. Boyini, history bukunu kun na Usman bana safana. Mi ga na Gazi ke ka fay. A xa Gazi ke fiti, a jammu a da wuti i fa bay, bari ti fa be ke xani, a xani Gazi ŋa yi, Gazi ken na xoyi mujahidin. Kita ken ɲa xoyi, a ɲa xoyi ke ŋa ɲi jammu ŋa, xabari Gazi ki toxo ke ma ɲi i kumbane xamma. Sere su ga ni mujahidin ŋa kota, a ŋa Rumu gajaŋa, silama kunda ŋa ni, Gazi toxo ŋa nan xamma. Xabari kita Gazi ke lagari sabatini, a ken Usmaniya xamma nan xoto, nan xota suwa. Ken di kita ken Usman, ken ŋa ɲa soro maxa lenki ti Ottoman. Usman Gazi a sare 1258. 1258 non ni sine xore ay. A ni sine be Mongol lu ŋa xenu Bagdad, hakilu ŋa, Baitul Hikma. I ga xenu ku sawasi, Mongol sawasi no ŋa xenu ke civilisation sirey na kasara. Ken sine ani, a ken Usman Gazi, ken ŋa na ken sare sine ŋa. Ken di, a ga xorono, ya, bari talinu ŋa konini, fofo dambe ya konini, ya, ken kosa xoro ken ŋa noxondi, nanti ti Mongol nu ŋa da ke be ɲa, ke muslim civilisation xore. A daga ma a ga kiɲe sigiray, a da a kuyi, a ti kuyi, a daga tuwana yogo banŋe, silami tuwana yogo banŋe, ni kuyinkon a dangani. Nanti ti i kuyi, ti yitte ŋa mbogu, fono ti gijimme. Fono ti gijimme, fono ti sumpo. Yo, xabari, nda si ma sumpo ŋa na biradun futunu katta leminen ŋa. Wayri gelli noxondi, sumpo ŋa ɲana fiya kebe ga biradun futunu katta leminen ŋa, yadda ga sarene. Yo, nke simma do, ken do sumpo ŋa na xawa nan xoto gijimmen xabar kita, a ra ɲini talibani yani. Kita ti tuwana ke da, a da i kuyin kona da, ti ga kuyi nanti ti yitte ke faga, a ga sigi, i gijimme ma, gijimme ma, fono ti gijimme, fono ti sumpo. Yitte ke rage a ɲimu da a kittunda deru lage na sanxi, na sanxi, nangiri Asia, Afrika, ma Europe. Tuwana nta dangani, a ti an fa ɲana tunka ɲugo xoray, tunka ɲugo be ga ni mare ku continent nu sikki suwa. Ti hakke, tuwana ke ga sewa dangani, a xosi iren ɲaxaren kinai. A da ken ŋutu, ti na ta da yaxundi iren ɲaxaren ŋa. Ti ti a ken a kuyi ke fasara nen fiti fofo suwa, nanti ti kota warini, a ga da ku continent nu be nu kon, Afrika, Asia, a do Europe, a rini mare, a rini mare ke suya. Yo, xabari, a haken da fo kita kebe ma lato ken ŋa. Boyini, soro be tana nu gari, a wutu da ken ŋa, a remu da kisimaru, kunda impa ke kiɲa raxedi, sere ga ma kebe simmano, ke ŋa to a ga ɲi kuyini, a ga ɲi kuyini waxati kebe. Sere su ga na map ke fay, Usman toxo ke safante nga raxen be ke nono dumbe. A ken jamanen fa ken bane ay. Yo, taga nga ɲi kube no anu fonne nan xoto, nan xoto kutunga, ko fay ku Seljuk, Seljuk Sultanate, o xa da ko nanti ku Seljuk no daga mi ga marene Makka, a do Madina. Kita a ken Usmani jamanen fay, a do kebe kutenga toxi Roma, a do Romu malentenga mey moxombe. Bayri ke mu ma suni Romu yay. Xabari a ken ŋa xallen do Romu nanti nta yimme. Nanti ke waxatiya, 1300, kebe ga toxi Romu ti. Kendi, sa, pour a jamane na yiriwe, a sir yiriwe nti karo filli ay. Ma a na i ta xallen beyli kunu ku gajan, gazi tana nu be nu ga ku jama misilma, jama misu tana nu di. A na kun gajan, a na sage. Kendi 1299, 1299, 1299, kembire awa tannaxate do sina bane. Xoy ga da ko moxombe nanti ti Bagdad ga xenu sina be 1258, a sare deti ni kengay. Axa, ken xa su falle, Bagdad xennen falle, kendi silaminun gabe wuru, i wuru bakka Mongolunga na sanxi do Rum, ari kembere, Rumiya maranten ɲi ke Anatolia. Yo dingira ke me toxoni Anatolia, ya tena na xane ti Asia Minor ma Asie Mineure. Arabu silaminu gabe halenki, Arabu gabe nga Turki. Kun xasa na wuru bakka Mongolun kasaranga, nan daga taxu Anatolia, kembere Anatolia ɲi Rumu maxa. Usman ke a ɲa yugu sirenga. Da na awa silami kuttun gajanga pour i jamanu ga kafini moxo me na ɲambane. Ken xa xamma, awa xamma na, awa Rum xa gajanga. Boyini Rum gelo da wari gelli Umayyad nun kiyenga. Bane suga kebe mulla kenya i nan Constantinople. Nan Constantinople wutu Rumu maxa di. Boyini an ga na mapo ke fay Constantinople siginten, a sigi moxon. Ken sere su, jamane su ga sigi nondi, ken fay, ken na ko nanti ti duna ji gabu, jinu benu tuyintenga duna noxondi, jagunden ga ɲi wurnu jinu benu noxondi, duna noxondi fayda, i su daga gemu, i su daga gemu nonga. Na joppa gelli Mediterranean, Aegean Sea, Adriatic Sea, ma Black Sea, anda na xoy ku jinu su daga gemu ke dingira be. Usman a ga kalla kembira wuyinga, tandume do sino segi, 1326, a ga kalla, kenda ɲi a da A da jama misu gabe, silami jama misu gabe gajan, ni kafu jamanen ŋa. Jamane ke xoro kita, are men ken ni OTAN. OTAN, ken xa yugo ke da taxundiya, a da remme ke taxundiya, na sefa dangani, xoy surat Lukman, xoy Lukman ga sefa i remmen dangani moxon be, do Allah batten ŋa, nanti Allah fiti fo, Allah ga, a do fitana kappa. Boyni, a ken, a da girindi silamaxu ŋa xanne maxa fo, a fo saxanten. Turkinu ku do sembe ŋa lo dinandi, a xa i da dina ke, a ragante sire ŋa ne maxa, xa lenki dina ŋa Turki sire, silaminu ŋa ni Turki fo gabe ŋa. Usman, a ti remmen dangani, tangana jamane be sigindi dina seriyan kamma, ti ken na semben kitana, a do xadi a dallana, na toxu ti a ŋa terenti ti tilinŋoyen ŋa, a do tilinŋontaxu. Ti, a ti remmen dangani, ani kilun toxu, ni kilun toxu do Allah hakken ŋa. Allah ga da kebe ko nanto na ɲaŋi dangani, ta na maxa, a na maxa ken na maxa firi, a na maxa ken wara, a na golli ken kamma di yimme sirin. Boyni, na toxa gollini ken kamma, jamane ke, a dagana kane bane ya. Ta do xadi, Allah komo sirun hakken, a nan du tanga Allah komo sirun hakken ŋa. A da ku sukon remme ke dangani. A ta dangani xadi, a xa ga na ɲi dagana, a nan ku digamu kon, e xa remmen dangani. Ken da ɲa fo, i ga kebe kon me dangani. Ottomanun daga ma 508. Kita ma sura ku digamu kon, i remmun dangani ma 1922, empire ke ga xenne. Yo, ken ma xure, a ma xura nanti ta suda ken dabariya. Xabari, fi bana nondi ken, i ga ma konto kebe dabarni. Ken ni Usmani kafa. Usman kafa, Ottoman su ga na i tore ŋuttu. Anna kafa ke wuta na fana, a ɲina, a sitinte ɲina, an xodo ŋayi. Duna su na wari, nanti ti lenki, Usman Gazi, a kafa nan ke ŋa, a ŋa maxadi, ken di lenki, an ke ŋa ni Ottoman nu yimmanken ŋa. Ken falle, o da wari, nanti ti kata Rumiya fana. O da wari ta danginte ke, nanti 14th century ka kiɲene, Rumu barken bogu, a do crusade naxatandi, o da wari nanti crusade naxatandi ke, Christian nu ku ga giri ti Europe banŋen ŋa, Roman Christian nu, i maxa tiɲi silaminu ŋa, ken crusade, i daga tiɲi Rum yimmayi, i daga tiɲi Constantinople yimmayi, i da non kasara. Non daga kasare, kasare be ngara tun, a ra ntaxa, xoy non la ntaxa dabarini xadi. Kita ke na joppa gelli ken Fourth Crusade, ke crusade naxatandi, ken di Rum, Byzantine, ken fa tokko xenne bane, semben fa tallam bakkay kundunga. Ken di ku Usmani a remmen, i ga da ni bire kebe na jamanu ku yogunu gajan, ni gaben kafume na ɲan jaman bane. Na teŋi Rum gajanŋen ŋa. Ken di 14th century naxanen di, ken ga ni 1356, Ottoman Turkinu, i kare Dardanelles, i kare Dardanelles, nan daga, na lo Europe yimme noxondi, na lo Byzantine Empire ti Europe noxon ŋa. Me ga daga i capitalin waxundi, nan daga tayi ti Adrianople. Adrianople no, ken fayi Europe yimme ya, na Europe yimme ya noxondi. Xa lenki, non ni Turkiya yi, xabara fayi Turki dingira be ga Europe noxondi. Kita, i ga gajaŋe ke denne moxon be, i mani na lo Constantinople. Xabari, a daga mi ga dingira gabe ragana, daga mi ga Constantinople fanana, nan dingira gabe raga ti Europe banŋen ŋa, xabari habi mani fanana lo. 14th century ga ɲemene, Ottoman nu daga i ro Bulgaria. A ɲa xenga Bulgaria, mapo kedi. A xa ken di, dingira su ga ɲi Rumu maxa di, katta i daga kiɲene Bulgare, i da non su wutu. Ken di i daga, i da i ro Bulgaria, i daga Serbia, ma mi ga da Danube, Danube xa ni ji xoore, ji xoore a ga girti, a ga girti Allemagne montagne nun ŋa, na yanqa katta Black Sea kita, ken xa daga ɲan kille kita, i ga kille be jokkini daga na katta Sahel ŋa, katta Europe noxon di. O na walla nanti na kille ke jokkiya, mi ga daga na deben to debe. I da jin kille ke jokkiya ma Vienna. Vienna, o ga na tun koy a ga ni Austria capitale ŋa lenki. Xabari i kontorono Vienna. O ri non xa wariya. Tanu filli i wa xenne Vienna yi. Xabari i mani nan lo Vienna noxon di. Keta, i da yerdi ga ro no Constantinople, ken di i daga mi ga da dingira ke su fana, i da Rum, i da Constantinople a ga na fana ti tatten suwa. I ta a toxi ga ro no moxon be. Constantinople soron, kun ŋa wurnu bane, kun ga da tun nanti ti finun xoto, wa xamma nan bugu bane. Tunka ɲugon taxa, pour na militaire nu kita benu ga jamanen tangana, a xoto i maxa di. Turki nun di i taga xoren, kullay kame di falle wujune hadamaren me, a sura sikki. N ga da ke mafu be yanqande kundo, keni na koy Constantinople siginte ŋa a ga ra xembe. A sigira ŋa ni ra xembe, dingira ke di, ku jinu naxandi. Boyini, Turkinu ku xa i da fahamuwa nanti ti i ga na Constantinople kita, saka a kota taga xore be ga ni, ga ɲiya, ken di jamane su nta xa ɲini Europe noxon di, ma duna noxon di, be ga fungoniya taga ŋa. Keta a daga mi ga da, i da masingun kita, i da marfan kita, ke be ra ga gidi xore ke karna. Boyini ke su na joppa gelle silami fananun ŋa, kontorono Constantinople do madi nu ku xoto yenda ŋani. Yere no madi ke bane ma wase, jaxa titi, i da keni joloxo. Constantinople a ga jinu benu naxa, jimisiya nondi i ga tanda Strait of Bosphore. Bosphore, i da i xosa mexen joloxon. Boyini a lanta madin sigindini a kota, ranta madin sigindini jin xammadi. Xabari i da mexe xote ŋa wutu ken joloxon. I da ken ŋa wutu na ro Bosphore, Strait of Bosphore. Ke su pour Turkinu furu laganta, ke xali barasi ŋa yi, Turkinu du furu laganta rono Constantinople moxon be. Xabari, kun i ga xamma na madi ke juru moxon be, dingiranu benu siga ŋa ra xesu nondi, madi ŋa na nondi, i wa xamma na madi nu ku juru, ni juru, ku ŋa keti kesini bane. Ken noxon di, i da fere kita, i ra ga furu ku denneti karabe. Boyini jita na xawana ni, i ga tana ti Golden Horn, map ke ma ken ji koy. I tini, ji ke da ŋa ti Golden Horn, ma xa i na ti ti la Corne d'Or. Ken ji xa, a xosini dagana, a ga na ken ji raga, a nan denna ma ga da londi Constantinople deben noxon di. A xa, i ti ke a kota, i poru xoren, koy i furu ŋa sikira xembe, non fayi, ha lenki, i ti ti poru xorana, Golden Horn ke xamma, Istanbul, bari Constantinople ni Istanbul yayi lenki. Kita silaminu ku, Turkinu ku ga da wari, nanti ti i ranta, i du furu lanta karene Bosphore, bayri xa, i ga da mexen joloxo be ri kane di. I kun xosa kaman kontinu furende, nan kullaga ni kuruntu singan ŋa. Na sollun saxondi na furu ku kuruntu i xamma. Gide ŋa xani, hake golle ŋa ni a fo xote. Golle ŋa ni. Xo a na sollu laga nan ni barti, na furu ɲonto sollu ku xamma. A ma xempe fura bane, furu filli, a ni kaman kontinu, furen, nan kun segendi giden kamundi. Kesu i ra ga ji ke, bakka ji ke wure moxon be. Boyeni, ranta xa dangana kita, ji tana be ga nondi, mexe, joloxo ganta ji be di, kita da furu ku kuruntu katta, ken ji xa, ken ga ni Golden Horn, ken ji xa na londina Constantinople noxondi. Xabari ŋa tun, Rumu soron kuma simmanu, nanti ti Turkinu ŋa ken feren kitana, nanti ti warono ken tampi xore sudi. Kebe ga dana ma an funu kame wujune, marfa gume, gajaŋa na kafa gume. Yo, kembere, ke waxati ma da ɲi, i da, kendi i furunda ni na lo Constantinople noxondi. Sere kilu ga ma ɲi kebe xamma. Kubenu xa siginte ŋa ti koyu ɲiri, i wa xamma nan tage ke juru bane. Nan tage juru, ma tage nga joppe xenne. A ga xenne moxon be, kebe ga da ma 160 000 gajaŋa na, a su ro Constantinople noxondi. I da nan xenu Rum, Rumu ɲeme, Rumu ɲeme, 1100 sine falledi, Rum, xoy kenta ganta xima ha kota, boyini, kemme militaire ma ɲi maxadi, ti i kun militaire ni ama a kota, ama 100000 sere baga, 100000 sere ma ɲi maxadi, benu ra ga sikki Turkinu ku kanedi, kundi sembe xore ngari, kembere, Constantine 11, a tinta wurnu, tinta dura sagana, tinta dura sagana silaminun ŋa, i kallaya, a do xa inta ɲana tunka ɲugo be, jamane ganta maxadi. Kendi, a wakile, a toxi gajaŋe kedi, a kara, a ken Constantine 11, Constantine the 11th, Constantin 11, a ken ŋa xosa ɲan kita sere lagare be ga ɲa empereur ŋa Rum. Yo, matu mora hatina daga empereur, a kota, boy na gana daga, nanti empire ke ga xempe, debe ke yime bane, Constantinople debe yime bane, atun ken fiti empire yi xadi, ken fayi, kita motina daga city meyo ŋa ba, wayri kita city ke bane, Constantinople debe ke bane, ken bana lagari a kittendi, a ga kalla, Rome ga karene. Ko ga tu moxon be Ottoman, Ottoman nu i gajaŋe ma xempe nanti na Rumu bane gajaŋ. I wa Rumu gajaŋa, ya munduno xa i ga turini silaminu jamanu suwa moxon be ma Makka do Madina. Boyini, tunka ɲugo ŋa tun silaminu tunka ɲugo, a tini tunka ɲugo, i tunka ɲugo a xuma timme na toxu i maɲan Amir al-Muminin. A na ɲi silami tunka ɲugo be gan funu duna silami suwa tagaŋa, a na ɲi duna silami jamane su, a ra ga jamane su kitana, a su na ɲi a ken ŋuredi. Yo, kendi, i do, i continue i gajaŋe ŋa ti kara tana nuwa, ti kin bakkando, a do kin xenna suwa, nan daga ti Egypte, katta Syria, i daga, i da Mamlukunun gajankundi, ni bogu Red Sea ndi. Kendi, o gara ke jaman loxonne be wari mapundi, 1300. Ken faga daga na sanki do dunay. Duna siri maputare yankanina, a na wari, a ga kiɲene, waxati be ga ɲi i 12 ŋa, i ga sanke nga daga maga xempe, ra xembe, jamane ke raga nan xoro, na joppa gelli Mediterranean Sea, i daga ma Caspian Sea, ken fati lenki ti Russia banŋe ŋa yi. Kita nangiri Anatolia no kita ma kata Vienna, xabari konto, i konto rono Vienna, da Bulgaria no su wutu, Balkan Peninsula, i da su wutu, Greece jamane ke ɲimme, kun xosa toxi Turki wure ya. I toxi Turki wure, ma 1830, i ga lagari yimme kitana bakka Turki. Nga lagari ke mapu be yankanini kundu, ke an na koyi, jamane ke yirwe nga daga, a ga xempe ra xembe. A na yi a maxa ni na dangi kidi xadi. Boyini, o ga duna tu moxon be, Ho da Romanov nun finko. Yo, kun xa da taga kita, taga be ra ga sikki Turkinu ku kane, i ga nta ɲontene moxo be, xabari ma fo ga, fo an siri, fo an bakkiya. A na ɲi fo an bakkiya, xabari an taxa futini na dangi kundu di. O da wari silamin jamanu kusu, fayda a ga ma ɲa Maroc yayi, kendo katta o ku Afrika, south of the Sahara, a ga do yo fata minno Afrika. Yo, non, i daga ma katta Somalia yi. Kun ken sela la kay nondi, Red Sea, Red Sea xannenga, i maxa, i ma dangi kenga na lo Afrika. Sultan no ku Ethiopie tagan kitana. Xabari gajangano nga xani. Gajangano ngani, i xa daga ɲan tunka ɲugunga, xoy France ma Spain tunka ɲugun moxon. Boyni o ga ke waxati be kundu kata 15th century, kembire, jamanu benu ga na ni nan dabari, xoy na sigi, xoy o ga France tu moxon be kundu lenki, ken fay France ay, kendo England, ado Spain. Boyni Spain, a ga kiɲe Charles Quint, Charles the Fifth tamunga waxati be, kenda ni nan i jamane gabura ga ni kafu me, na ɲa Spain xori, Spain xori bane. Orini kata non xaya. Kendi kungani a kota kunga fay jamanu xorunganu, Europe. Marxanda ke taga xore kiniya. Manda ke taga xore kini Turkinunga. Fana yimmenu wakilen gajaŋen ŋa. I ga wakile, a do ga da tunka ɲugu kita. Xa yerdo lampuye nga rini. Tunka ɲugu benu, bane su na mulla, i na fo kafu, i ga da jamane be wutu i baba maxadi. Bane su na mulla, i na fo kafay. Ma ga kiɲene, i ga ti sere be dangani Suleiman the Magnificent, Suleiman le Magnifique, Kanuni, kiti kutana. A ke ŋa nda jamane ke kiɲa, mapu ke ga da ke be koy kundu. A ga boga a ke ŋa kita, boyeni duna xa xibaru ŋa faraxi faraxini, ke be ne ŋa ni daru, a ra ɲini lenki ken xote ŋa ni. Yo, jamane ke maxa, a maxa dangi, mapu ke ga da ke be koy kundu. Ken falle kita, fo an toxo bakkay, ma ga lagari na ga ni ke be, Turki ga ni ke be lenki. Tunka ɲugu ku xa taga xoren falle, i militaire num, i jihadi num, kun xa ga da girindi ke be xanne maxa, nanti i na Christian num gajaŋ Europe noxondi. I na Christian num gajaŋ, boni da wari finu binu ga dangi, croisade, popu nga da soro binu wara nan daga xenu silaminu ŋa, i jamane di ni gajaŋ, nanti ti i kun ɲi ɲumutu silaminu maxadi. Kendi Turkinu ku xa da a girinda xanne maxa, nanti i na Christian nu ku nan gajaŋe ke ɲonto, katta i kun ɲimenu jamanu, Christian nu ku yimenu jamanu noxondi. Ken falle xa, i taga xore ke da ɲaŋ, ma Christian gabe tubi na ɲaŋ silamen ŋa. Kun xa ga na tubi su, i xa fay rono, kafini militaire a xo ŋa yi, na sila gajaŋ ti silama xo ŋa sankini mo. Kendo i sigi moxon xa duna dangani. I siginte ŋa ɲi ɲiɲe be xamma, Constantinople, do ku jinu ga ge moxon be kita wananti Istanbul, Constantinople toxon taxa a xamma di xadi. I kunga i ga da non wutu Christian nu maxadi, i ga da wutu Rum maxadi, i xosa toxo ke faraxuwa, na ɲa Istanbul, xa lenki, a toxon ni ke ŋa yi. Kita ke i sigi moxon jinu ku naxa, na ngiri gelli Mediterranean Sea ma Caspian Sea. Xoy sere su ga da ken kita kota, an ga funono duna mo mansuwa semben ŋa. A do da wari ta danginto kudi, nanti ti Turkinu sigi moxon, ken na xane di, ken ŋa nda ɲa, ma Portugal, Espagne do Portugal ga da killi Atlantique killi xore ŋutu, nanti ti wa daga na India kille mullu, Asia kille mullu ti kara teray. A na yi kebe ga ɲaana jinkillen ŋa. O da wari ken ŋa ma Christopher Columbus ga funti Amérique. Portugais nun kun ga da duna yori ma Cape of Good Hope, South Africa, nan girti non kitan na ga mi garono India noxondi. A do xadi, o da wari, nanti ti a waxati Europe, taga ɲi kun jamanu filli ay. A ga daga ma popu ŋa da duna, i mete wenti duna kurumba. Ga da duna kurumba ntaxandi, Espagne do Portugal naxandi. Kendi, Turkinu ku, i ga sigi moxo ŋa gemu Gallipoli. Gallipoli, ken ni debe ya yi, a ga Dardanelles. Wari strait nu ku filli, jinu ku tokki meti, ku strait nu filla Dardanelles, a do Bosphore. Istanbul, i ta ken Constantinople fe xadi, Istanbul, ken na Bosphore ya xannen ŋa, debe tana no Gallipoli, a ga ti Europe banŋen ŋa, ken na Dardanelles xannen. I meltenu la gajaŋa ti kafan gajaŋe do sinun, i gaben, a do xadi jamanen xoroyen, taxe nu sagallu benu ga tugene katta tunka ɲugon ŋa. Boyini kusu wa finu kudi a bayri gajaŋe ke fiti, Allah dangani bane, nanti Allah dangani bane fe, duna xa wakkitene, Europe danku gajaŋu diya, ma xo nanti yimme, hari silaminu yimmenu duru ŋa ɲi gajaŋu benuwa, yimme duru naxandi, a do i do tananun xa naxandi. Yo, duna naxa fa be xaga kitena di, ken xa ni fiyayi, ke be ga fonna xayu ɲontono, pour i ga rono militaire xundi moxon be. Koy ken xa takken taro xo finundiya, feren feren, anta xoyi Khalifa Rashidun nu, Khulafa Rashidun nu kiyen ŋa. Kendi habi 14th century ga ɲemene, i da Greece movement su. I da Greece movement su wutu, a ga ma ɲa Greece dingiranu benu ga ɲi Venise, watu Italien debe, Venise maxa di. Boyri ken xa ni pawa yo gane a xayi. Wona wallahi kun xa do Turkinu ŋa da kebe dangindi. Pour i na njemu ke da Turkinu maxa, i da gari kayiti ŋa sayini me naxa. I da gari treaty ŋa sayini. A na ɲi kun xa Turkinu habi sembe ni yayi Adriatic Sea xamma di. Italie ga ke fanŋe be, a ga Italie dantiti kimbakan. Italie ga a xannen ŋa xabari Venise, kun xa, boyni ga da kayitinu sayini do Turki naxandi. Kunda, kundi toxono nanti ha habi, i di i jagonde ŋa me jinu noxondi. A do xadi habi island misi yogonu, Greece island misi yogonu nondi. Kende island misu, Greece island misu yogonu xa, i ga Mediterranean Sea, a na ɲi Venise yanda kun ŋutu, kunna Venise a kontindi, kunta Turkinu maxa di. Kendi Turkinu kurage na ɲonte ti kimbakkan ŋa Europe, katama Caspian Sea, na sage ɲontene ti Sahel ŋa, ma kata Bulgaria, ma Austria, i ga kori dangini Austria di. 1401, i da tunka ɲugo kita, kebe xa ga da, a ga da sembe ta lankini Turkiya. A ke ŋa ɲa sere be ga da Timurlan, ke ŋa ni Mongol nuku yimmanken, xoy kun xa takken kosa ɲeme nonŋa, Mongol nu maxa sembe kita sere xa. Ke ŋa ni Bayazid, ti Bayazid one, Bayazid the first, Bayazid premier. A ke ŋa nda Timurlan laga, bara a da ɲi habi, kun Ankara, a o ga tu nanti Ankara ga ni capitale ŋa, Turki capitale ŋa, lenki. I da ken gajaŋe ɲa Ankara. I da ken de Timurlan, a xa xibaru ɲeme, a xibaru ɲeme nonŋa. Ken di Turki ke muman su, xoy ke wa ke be tun Turkiya kundu, ma kata Armenia, ken su daga ɲa kafi Ottoman Empire. Xoy i ga rono Europe noxondi moxon be, i ɲi sankindo silami jamanu ku xa, ken moxa di, a do xa, i ɲi sankindo Turki xa kutenŋa, kundunŋa, ma megaro Irak, Irak daga lagari ɲana bodanŋa, Turki, Ottoman Turki nundo, a do Iran Safavid, Iran Safavid nu naxana. Timurlen rage falle, jamane ɲimme noxondi Anatolia, i da gajaŋun kite nondi civil war, kon xa fay Turki nu ɲimmenu duru naxa, gajaŋu ŋatun, sembe mise tananu benu xa ga mana fi, i ga tongono Ottoman Empire wure di. Kun xa giri na Turki, na Ottoman, na dige suri Turki nu ŋa bari, na Ottoman nu gajan. Kun xa ti Mohammed the First, ken ŋa lagari, kun xa su nini, na jamanu ku suraga ni kafu. Na ku xoya henga ma pa fana kebe kundu kun jamanu mi su be no suga nondi, ni su kafu, ni ɲambane, ma na Armenia, haraga na kafo, kita a toxi Iran. Iran ken daga ɲam fiyayi, gajanŋe ɲi do Iran naxandi, xabari mani na Iran wutu, Iran xa mani na loy noxondi. Waxati lato, o ya walla kundu kita ma tana, o fa jokkindo Turki ga sanki moxo be do dunayi, kembire kita, o na liro Balkans. A na ɲi, o ntaxa sagene katta silamin jamanu ko xadi, kita o fayrono Europe noxondi, ma Turki nun, i taxe ŋa ni Balkan ke ŋa ra, problème nu be nuriti, i ga ra nationalité, ya do nationalisme problème nu be nuriti, Slave nun xammadi. Slave nun ga giri Turki nun xanne maxa, a do i kun xa yimme duru ŋa kori ɲana, bane, ken do pawa tana xa, kun ga ni German nun pawan, kun xa gala fi xenniya, na mariya xoy Turki nun ga mariya moxo be. Ma katta World War One. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.